Urwego rwo kwivuna abansi rw'Uburundi ruramenyesheje Abarundi n'amakungu yuko urwamo rw'amasasu menshi rwumvikanye igenekerezo rya 31 Ntwarante umwaka w'2026, guhera igihe c'isaha 1 z'ijoro, mu gisagara c'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura, rwavuye ku muriro wadutse mu bubiko bw'ibikoresho vya gisirikare iri mw'ikambi yo muri zone Musaga, komine ya Mugere. Ivyahononekariye ni ibi bikurikira: abitavye Imana ni abantu bagera ku 13, abakomeretse ni 57, harimwo abasivile 54 n'abasirikare batatu. Amazu n'amamodokari vyononekaye mu makartier amwe amwe, ibikoresho n'inyubakwa vya gisirikare vyasambutse n'ibindi vyahiye biratokombera. Naho iryo sanganya ryashitse, urwego rwo kwivuna abansi rw'Uburundi ruramenyesheje abenegihugu bose yuko naho rwatakaje ivyo bikoresho, Uburundi buguma buhagaze neza mu bijanye no gukingira bene Burundi n'ivyabo nk'uko vyari bisanzwe biri.